Ükskõik, millise mudeliga Škoda viimastel aastatel välja on tulnud, kiita saab see alati. Olgu selleks siis linnatšiibid või väiksemad või suuremad tavasõiduautod. Aga siiani oli Škoda mudeli valikus ka üks natuke nõrgem lüli. Lihtne ja enam vähem igas mõttes silmatorkamatu Rapid. Nüüd asutakse seda viga parandama täiesti uue mudeliga. Rapidi asemel on turule jõudnud Scala. Õigupoolest ei saa küll öelda, et Rapid oleks päris lootuselt olnud, sest ta oli odav ja ta oli praktiline. Aga nii nimetatud Golfi klassiga ei kipunud seda küll keegi võrdlema, sest ta ikkagi jäi neile kõvasti alla. Uus Scala asub aga neile kannule ja mõnes mõttes see ületab, sest ta on enamikus neist pikem. Ja seega võistleb Scala nüüd tegelikult ka Škoda Octavia endaga. Kas temas ka piisavalt sisu selle jaoks on, vaatame järgi. Scala baasmootoriks on ka teistel Škodadel tuttav kolmesilindriline üheliitrine bensiinimootor, mida pakutakse kahes võimsuses. Tipmootoriks on aga neljasilindriga 1,5-liitrine ja see on ka meie proovisõiduautol. Selle maksimaalne võimsus on 110 kW ning pöördemoment 250 Nm. Diislisõpradele on valikus üks 1,6-liitrine jõuallikas. Pea kõiki mootoreid saab ka koos TSG automaatkäigukastiga. Hea uudisena lisandub järgmise aasta alguses üks versioon veel – CNG ehk surugaasiauto, millega on sõitmine eriti soodne. Škoda kolmesilindrilised mootorid on kahtlemata täitsa head, aga võimalusel mina eelistaksin küll iga kell seda neljasilindrilist 1,5 liitrist. See on oma 150 hobujõuga enam kui piisava dünaamikaga ja samas sugugi mitte janusem kui need kolmesilindrilised mootorid. Lisaks töötab vaikselt ja vibratsiooni vabalt, et seda mootorit ma julgen küll kiita. Töötab ta meil koos 7-käigulise TSG käigukastiga ja nagu need TSG tavaliselt ikka on, siis kõik käiguvahetused toimuvad väga kiirelt ja tähelepandamatult. Täitsa mõnus kombinatsioon, ütleks ma. Kui üldiselt näeb Scala seest välja selline täitsa viisakas, kena, esinduslik, siis vähe lähemalt uurides on siiski mõned kohad, mis no, ei ole päris sellel tasemel, mida Golfi klassilt ootaks. Kui siin on selline pehme ja kena materjal, siin on riie, siis siit alla poole plastikud on juba sellised odavad ja kõvad ja ega nad liiga meeldivad katsuda ei ole. Ja samamoodi uksetaskud on seest posterdamata, ehk et kui me paneme sõia mõned kõvemad asjad sisse, siis sõidu ajal kolisevad need päris korralikult. Sellel autol on lisavarustuse hulgast juurde valitud sportpakett, mis sisaldab meie sportrooli, sportistmeid, sportlikke pedaalikatteid ja nende hulgast kõige rohkem meeldivad mulle tegelikult need istmed, sest on sellised hästi vormikad, hoiavad ka minu kitsakad kehas on väga hästi kinni ja mugavad. Lisaks saab neid küllalt palju reguleerida ja ka rooli reguleerimisulatus on hästi lai. Minul tihti peale jääb rool liiga kaugele, aga selle autoga seda probleeme ei ole, et väga täpselt sain enda järgi selle istekoha paika. Sellel autol on nüüd traditsiooniline seiritega näidikupaneel, aga lisade hulgas saab valida ka täisdigitaalse, mida siis saad seadistada vastavalt oma soovile nii täpselt selliseks, nagu ise tahad. Üldiselt siit sõitjate ruumist midagi nagu väga üllatavat või erilist ei leia. Kui sa oled varem kokku puutunud Škodadega või ka Volkswagenitega, siis tuleb enam vähem kõik selline tuttav ja üsnagi lihtne ja loogiline ette. Mõned väikesed nüansid siiski on. Kui ma sooviksin praegu näiteks panna ventilatsiooni vähe tugevamalt puhuma, siis nende nuppude hulgast ma siit selleks võimalust ei leia. Tuleb teha näiteks niimoodi, et võtad siit menüü, siis siit kliima, ja siis ilmub siia selline ilus näit, kus saad reguleerida, kui tugevalt ta parasjagu õhku sõitjate ruumi puhub. Ja kui autoga veel natuke põhjalikumalt tutvuda, siis selgub, et on siin siuke nutikas menüünup, mis teeb selle asja natuke veel lihtsamaks. No ja lisaks leiab siit siuksed väikesed nutikaid lahendusi. Näiteks on siin selline tasku, kuhu saab kas oma mobiili panna või saavad tagaistujad oma mobiili panna. Ja Škodadele üsna tüüpiliselt tuleb juhi ukse seest välja vihmavari. Scala tagumine iste üllatub tõesti, sest praegu on juhi iste on pandud paika minu 190 cm pikkuse järgi ja siin on veel endiselt küllalt jalaruumi. Ehk et kui seal istuks võibolla 160 cm juht, siis ma saaksin rahulikult jala üle põlve panna. Kui äärmistel kohtadel istuda on täitsa mõnus, ruumi on palju,
siis siin keskel no istutakse ikka sellise kõrge künka otsas, et kui siia nüüd see katuse, klaaskatuse kate ka peale lasta, siis on mu pea on laes. Eks see kesktunnel on ka siin selline kõrge. Ega siin laiuses küll liia ruumi ole. Nii et kahele tagaistule on see auto mõnus, kolmele, no pigem mitte. Ühe nutik asja leidsime siit kapoti alt veel. Nimelt klaasipesu vedeliku saad valada sellisesse lehtrisse. Ehk et sa ei pea midagi sihtima, sul ei ole seda hirmu, et sa kõik täis lõdistad. Aga ongi selline nutikas väike lehter siia tekitatud. Kahtlemata ongi skaala üheks olulisemaks ruumiks praktilisus. Samamoodi nagu tema taguminist on hästi ruumikas, on ka pakiruum tõesti, tõesti mahukas. Siia mahub 470 liitrit ja sellele saavad vastu väga üksikud samaklassi autod, et ühena võib muidugi esimesena öelda Skoda Octavia. Midagi lisavarustuse hulgas tasuks nagu juurde osta, on pakiruumi sätitava kõrgusega põrand. Ehk praegu on siin üsna sügav aste on sees ja kui me laseme tagumise istme seljatoe alla, siis samamoodi jääb selline 10 sentimeetrine aste. Et mina kulutaksin küll 150 eurot ja ostaksin siia selle topelt põhja. Selle skaala tippversiooni kiirendusaeg on 0-st 100 km tunni kiiruseni 8,2 sekundit. See räägib ise enda eest juba, et ega siin möödasõidu kiirusest puudu ei jää. Et iga hetk, kui kaasi vajutad, siis auto läheb päris reipalt edasi. Keskmiseks kütusekuluks lubatakse sellele autole 5 liitrit 100 km kohta. Meie päris nii vähesega hakkama ei saanud. Meil päris pika sõidu peale tuli see peedikene üle 6. Sellest umbes kolmandik ehk oli linnas, mis on siiski minu mõnast täiesti hea näit. Skaala on oma 14 900 eurose baasinnaga turul üks soodsamaid selle klassi autosid. Küll aga lisandub parema mootori ja varustusega 1000 eurosid päris kiiresti ning järjest lisadeette ristikesi tõmmates võib eelarve ootamatult kõva pauguga lõhki minna. Näiteks meie klaaskatuse, suurte velgede ja peaaegu kõikide saada olevate lisadega proovisõidu auto hind on umbes 28 000 eurot. No meie auto on varustatud enam-vähem kõikide lisadega, mis siia valida saab ja nende hulgas on ka reguleeritav vedrustus. Selle vedrustuse saab seadistada nii mugavaks kui ka üsna sportlikuks ja jäigaks. Ja arvestades seda, et autol on all 18 tollised rattad üsna kitsukese rehviga, võib öelda küll, et see reguleeritav vedrustus teeb väga head tööd, et ei ole ka suurtest aukudest lugu, et sõidab nendest täitsa pehmelt üle. Rool on Volkswageni gruppi autodele üsna tüüpiline, et väiksemal kiirusel hästi kerge ja suuremal kiirusel tõmbab jäigaks. Tega siin etteheit ei ole küll midagi, et sõidad ja harjud ära ja täitsa meeldib. Skoda skaala peamiseks trumbiks on praktilisus ja seest on see tõepoolest palju suurem auto, kui oodata oskaks. Ka muus osas pakub see juba tuttavad Skoodale omast head taset. Skaala sõidab hästi, on ökonoomne ja kui just luksus tagajaja, siis ka soodsa hinnaga. Mõne koha pealt võib ju natuke norida, kuid väikesed vead jäävad igati kena ja asjaliku terviku varju. Thank you.